Kiambote kenu akitata kimama ndumba ye matoko. Mono wa mwanenu, mono wa mpangenu, mono wa leikenu. Ngizididi akampasivo toa mokena. Ingeta toa mokena. Mwamundi ingeto ya kikongo. Mono mwamundi ingeto ya kikongo toma zolelangu mokene na mpasivo kikongo kieto kifo kiko. Endi ingeto kai vidi ko vavanti antangwe dinavo teteto antike moko kieto ikulubo kelanga tuenda twasonama mna ndinga zetu mna kanali yetu ya YouTube ndinga zetu mpasivo twanata endi ingeto kikongo kontu kwa fulu ya onto binavo Kongo minavo muna njila YouTube imwamuna tufete konda toma mokene na mpasivo endi ingeto twanata yo konto konko kia onto vavantia tangwa. Inge tantondele luenda la sona mamna kanale eto ya ndinga zetu. Inge tamatondo maingi kwa ina onto. Unungizidi insamu wao utadidi kwa hito wa kento ye kwa maya kala. Owa unsamu. Insamu unu gizidi wao mpasivu toa mokena. Msamu toma vonda ngo etongo twa ingi toma vonda nga kikilu enjola za ingi msamu ilionati msamu utadidivo venayo bakento ba ingi yemaya kalama ingi mezola ngetala entaka zazina za papa yo mama na telefoni ovo mna televizan ntaka za papa yo mama lubaki sa mei njolele vovela. Ntaka za papa yo mama. So mwana nkento unavo wasompo. Mwana yakala unavo wasompo. Nkento kena yandi. Yakala kena yani kanti yani. Ntatu wandi. Ina yatima mbala. Ovo kadie mbala. Yani muna ntake zazina kaka za telefoni yani kituma mwena ngavo vumbo naki ukaka mono kwa kuna ifuene kwa ntake zazina kazinaza mboteko ngeye wasompo ovo kwa sompo ako watomazo talanga kwa ingi kegina dia mboteko kadizi natange sumbula mnakati kwanzo so mona vonge wa mwana nkento wa mwana yakala unawasompo kanti ensatwa muntu kikilo ayakala vodia unadia uvovombela kukumwena dia kansatuko unkento unayen vovombela kukumwena dia kansatuko dia mdanki ngeye umeso maku mamesa nakalo mmona intake zazina muna telefoni intake zazina muna television obana baonzo bo bameneleka ngeye ile kwa kako talango mwamu kamena kikilu mambo tukumaze kikilu evonde kimuntu kumona dia kanjala ampanya kwa mwana muntu ko ovo oyakala unaye fafana nge ayakala kakadi kwa niko kwa mono kimona kwa me nswa swaniko mono tete ya to magiangalala fete mona tete ntake zazina muna telefoni kadina kikilu diambu teko kwa ndonge ya ina kadinjevo ndonga kikilu ndonga ya wantu italango mama kanti luzayangavo empeve zambi izikotelanga mpekaka mnanjila aleko ya ina antake zazina ngeuzola kaka watalanga muntu kiaku kikile ngolo zina kikilu nzambi kavangilo muntu kofu mwana nkento kafete kala ya mwana yakala ngeye bosi zifuidi kwa nikikilu boso kala monavo mwana yakala vanambela kunavo bontovo nkaki keta kuvanga vanambela kakatuka kadi mono nje kwa mikala kudiyangalesa mono mosi
Voa mwana yakalampe. Kimonaka kumona nkento. Nkaki kwani kuna una kwa mono. Kizoleleko. Kadi nje kwa mikala kudiangalesa. Ye momontaka zozo mkonda tadingi kaka momo telefoni. Ketuvangilanga oko. Ketuvangilanga okadi nkadi ampemba. Una muntu aluvunu. Una muntu waluvunu. Kadi kekuvana yovo ovo talanga. Unzambi wavanga vo. Unkento kafete kala yo yakala. Kenazo wako. Kenazo wako. Impeve zambi vava na kwa nikaka zikote la. Impeve zambi muleka ya ina kwa nikaka vo. Muntu kutuntu ikidi. Video kiampile kiantaka ya mama papa. Kutondingi ko mama mpile yo. Kutondingi ko sumbule yoyo. Vonza ya nene. Vonza ya nene yoyo. Kadi ndonga ya wantu kwa nikikilu inafo. Kimona kwa ndiaka nchato wa muntu. Kimona kwa ndiaka nchato ya kala. Kimona kwa ndiaka nchato nkento. Nchato ya ina kikilu ya kimuntu ya manafua. Kanchivo kamona kaka muna meso manivo. Nchake zozo. Zizi yanchikidikala muna telefoni. Wana yani muntu. Yangalele. Yangalele kadi. Tuzayanga vo. Nintanto wa una uvuete kala. Okatu idi. Ekiambote kuna kwa ngei. Uvene kene ekiambi. Uvene kene kikilu. Ele kwa inayambi. Kina kamana kusadila. Untanto unabontovo. Muntu unaedila alava na moko. Ngeyo kala wa uvo. Udila alava na moko mantanto. Vana moko masata na ngeye ulala. Na kamana kufiba. Umaza maoncho na memana aluvete lokuna. Isalu kiantanto ekyo. Untanto watoma kuiza kote la kwa nikikilu mnanzo za wantu. Ditu mwena ngavo. Mvamba nuza kumaza ingi. Ugua kaka. Munu kutu mwona ngambote kutia sala kwa mimono mosi. Munu kutu kimona ngadi aka kutu mfunu wa mayakalako. Munu kimona ngadi aka mfunu wa makento. Tomakuditala. Tomakuditala nkiale kwa nge utala. Momo telefoni yako nkiampila lile kwa inamu. Tomakuditala, tomakudifimpa. Swa muna wakalanga kwa kalanga kwa kuyendozi za mbiko. Kwa lotanga kwa kukikilu ndozi zina zambi ya mbiko. Kanchi tu kawa yanchikila kaka. Etala. Nchake zoza papa yo mama munankati kwa telefoni. Wakuma kwa kukaka nge muntu vo mfuku. Lotanga kwa kukaka ngasi nge una yo mwana nkento. Ngasi nge muntu utafaika yo mwana yakala. Okuditala mpempile ya evo. Umwene yo sincho vo. Ngamu nunkele kikilo muntu. Ngamu nunkele yo muntu. Idinavu. Tutomatalanga. Ile kwa nkaka tutalanga. Ezo kikilu nchaka za papa yo mama. Nchaka zo zizetoma zibule kielo. Muna luzingu lwa wantu. Luzetoma zibule kielo kia ntanto keza kakota. Ndonga kikilu ya wantu bekunda anda mamu video ya kibosi bevovavo. Mambo kikilu ndio mwana kento kita vova maludi. Kina wakalanga vo kwa tadidi inkwa kukovo. Hile kwa mamu telefone. Ukadi ikumanga vo kutadidi yoko kutoma kudimhonako. Kutoma kalako. Tetu watoma wa monavo. Mvuvalelo wau. Fete talante tekyo. Nchake zozo mamu telefone. Tutoma kudifionkono na toma kuditala.
kina wakalavo kwa tadidi ngioko wakelen kwa kuwavu fama lwakalanga yenzo la kikilo mnakati kya nzoeno wazolele nkikilo nkento kwa kikilo kwa yingi wazolele nge yakala diako kwa yingi kanchi tuka kaka wanchike talilo mambo wakumavo kuzolele kutu diaka mwana yakala kuvambela kuzolele kutu diaka kwa mwana nkento vanambela akuko ole ka nkute ndozi kaka nge lota ngavo mwana nkento nkelenge yandi endozo loto anga kwa kukaka vo mwana yakala nkelenge yandi yidina vo yomundele watoma kuza kutu sadisa kwetu watuvangile telefoni pasivo twavangila nga mana mambote mana mambi tuloza kade telefoni ya itatoma kutu sadisa kikilo twamoke nanga impangizeto umono kwa kumpengita vange video mumonjila ya telefoni yeno lukundanda mumonjila za zi telefoni diambote kwa ni kikilo diambote kanchi dodokolo dieno dodokolo kwa ena onso lunefuvo watalanga kwa kukake nchaka zozo nazivangilwanga wei bevangilanga zo wei kwange wa yakumavo madia makoncho kwa lumbu ya lumbu volutisi lumbu kutadidi yokonga muntu yelele fete talanga yokaka mbi kadina diambote kontantu kala munankati kwangeyi ntantu kala utakugyala kwa ntantu kikilo una wayalwa idinavo enchaka zozo za papa yo mama mumo telefoni kontu kwa ntangu monaka kwa muntu vo unakwa nivo kanikutu utakumvovesa itata Daniel awe bosodie keta kugwa kutuko nokususumuna jambu dianki mabanja maonzo melenge kalo munalekwa ya ina kitatala kanchi unayo nkento vanambela unayo yakala vanambela njambi dikatu vangila vo nkento yo yakala kazaya okwani vo nchatu tukala yao ya mosi umwana yakala mwana nkento kivava umwana nkento mwana yakala kivava mpasivo batime dioko diao batime mbala zao muna kisi kia onzo kanti ontanto kinavo nkwaluvuno yano kuiza ngakaka kutuvana inayambi ele kwa inayambi kaka ikekuiza ngayao mumambo nemivanga manga vawantu awole kaka vikala kanti kinavo ntanto unakaka vo muntu ampimpita waiza kututudilamo kwadi mumozi telefoni tudiatanga zao kanti vo kuna mpemba kisiluko otomene kubaka kwa kukikilo otomene kubaka ovondele ya onto nzambi kavangila munanitu wako yanu vene yani yambi nakamana kusadila omwene vondo ayo kasididi akamfunuko vetelo kwa kuna wendo kuna ngase titi kya dilala ovo maza maonto madilala mamene kala bosi tuveta vo keke kisididi akamfunuko yidina vo akitata kimama ndumba ematoko mama yingi mekutulwa kilanga muluzingu tubanjikilanga vondoki kaka za makanda metu kancho mambo mayingi mekalanga omambo tutalanga mnazi telefoni mekutu zibudilange njila ngewa mwana ndumba kwa sompeleko ngewa mwana toko kwa sompeleko kanti enchake zozo ziuna za una telefoni yako bebanjikilanga vo muntu weleleka kiongolo kaleleko mbazi kinosompa mbazi ovo mauta nkatu mbazi ovo wei sekimbevu munanitu tutalanga kwei engyanchikilo wetu
we ingia nchikilete ya kadili. Yidina vo kwa kitata, kwa kimama, kwa kindumba yu matoko, kwa ntela za onchono. Vo imambo momo tu sadilanga, vo imambo momo lutoma talanga, luyanchiko zenga, luyambula mokamena kikilu mambo teko. Makuza fuasa nga kikilu mama yingi muna luzingu lwetu. Yidina vo eki ya kimoko nkelekia umpasi vutua moke na yuyeno yumono. Muna samu wa utadidi vuntaka za papa yu mama. Muna telefoni kaka ngeyu untima kugianga lelanga. Kanti muntu unayani vovombela kukungianga lelanga dia kunganji kutuseki kuvana. Yidina vo tutoma tala, tutoma fionkono na tutoma keba. Lutoma sala nzambi kakala enu kalulunda kandunda mpemono mpasi vo. Mbazi tuiza de akatwa moke na imoko kiankaka. Yo lutoma sala.